Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudara sebangsa dan setanah air. Selamat berjumpa kembali di kanal Dunia Hipnotis bersama saya Eko J. Saputra. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan satu teknik hipnosis ya. Oke, bagaimana kita melakukan hipnosis kepada orang lain tanpa menggunakan kata-kata sekalipun. Ya, kita hanya dengan menggunakan visualisasi, atau ini biasa disebut dengan teknik mesmerisme. Nah, itu orang menyebutnya seperti itu. Jadi kita bisa melakukan hipnosis tanpa harus menggunakan kata-kata, ya, tanpa menggunakan kalimat verbal, tapi non verbal. Oke, seperti apa? Saya akan praktekkan dulu dan saya akan jelaskan bagaimana menggunakan teknik ini. Oke, kita saksikan dulu. Ini ada subjek sudah kita siapkan. Oke, saya akan melakukan hipnosis kepada subjek kita tanpa harus menggunakan kata-kata. Seperti apa? Ayo kita saksikan. Oke, Mas Yoga fokus aja di salah satu titik di mana, terserah di kamera itu boleh, ya. Oke, fokus. Oke, dan pemirsa, saya tanpa menggunakan kata-kata akan melakukan hipnosis kepada subjek kita. Oke pemirsa, oke, subjek sudah masuk kondisi hipnosis. Ini sudah perform sonambulism, ini sudah layak untuk diterapi. Jadi bahkan sudah deep trance, kalau kita sebut namanya sudah masuk kondisi hipnosis dalam atau deep trance, ya. Oke, ingat ketika subjek sudah masuk deep trance, kita sudah bisa melakukan sugesti apapun. Nah, pertanyaannya lagi, apakah bisa kita memberikan sugesti tanpa dengan kata-kata? Tentu juga bisa. Nah, saya juga akan melakukan teknik induksi tanpa kata-kata. Caranya begini pemirsa, Anda menatap matanya subjek tanpa harus berkata-kata, lakukan visualisasi. Oke, katakan dalam hati Anda bahwa subjek kita itu tidur. Saya akan contohkan kepada Anda seperti ini, ya. Oke. Mencoba lihat mata saya. Pemirsa, minta subjek itu menatap mata kita tanpa kita kemudian berkata-kata, ya. Oke. Oke, semudah itu pemirsa. Nanti saya akan jelaskan kepada Anda. Nah, ketika subjek sudah masuk seperti ini, apakah kita juga bisa membangunkan subjek tanpa harus berkata-kata? Tentu bisa. Karena yang berkomunikasi adalah pikiran bawah sadar kita dengan pikiran bawah sadar subjek. Oke? Ingat bahwa pikiran bawah sadar subjek itu mengetahui apa yang ingin kita sampaikan kepada subjek kita. Jadi pikiran bawah sadar seseorang itu sangat luar biasa sekali. Saya akan buktikan bahwa saya akan membangunkan subjek kita tanpa harus berkata-kata. Oke? Nanti dalam hitungan kelima, dia akan bangun setelah saya berikan sugesti lewat pikiran bawah sadarnya. Ayo kita saksikan. Oke, sehat, segar. Oke, ada apa-apa ya? Ya, sehat ya, segar ya. Oke, semudah itu pemirsa. Nah, setelah ini saya akan jelaskan kepada Anda bagaimana menggunakan teknik mesmerisme, hipnosis tanpa menggunakan kata-kata. Nah, sekarang saya akan jelaskan bagaimana menggunakan teknik mesmerisme, hipnosis tanpa kata-kata. Jadi caranya begini pemirsa. Kita tentukan dulu subjek yang akan kita hipnosis, ya. Yang perlu Anda catat adalah teknik ini bisa digunakan hanya kepada subjek yang memiliki tingkat sugestibilitas tinggi, atau kita sebut namanya physical suggestible. Jadi secara umum ada dua tingkat sugestibilitas. Pertama lah physical suggestible, atau secara fisikly orang itu mudah sekali tersugesti. Yang kedua emosional suggestible, orang yang sulit untuk masuk kondisi hipnosis, orang yang beranalitikal, ya, analitikalnya itu tinggi sekali.
analisanya itu tinggi sekali. Nah, Anda harus mencari orang yang mudah, tipe yang mudah, artinya sugestibilitasnya itu tinggi sekali. Bagaimana kita mendapatkan orang yang memiliki tingkat sugestibilitas tinggi? Anda bisa menyaksikan video saya sebelumnya. Nah, jadi langkah pertama adalah kita menentukan subjek yang memiliki tingkat sugestibilitas yang tinggi. Kemudian langkah yang kedua adalah Anda menatap matanya. Ini yang pertama bisa Anda lakukan, kita menatap matanya tanpa harus berkata-kata. Tetapi hati kita, pikiran kita memberikan sugesti ke pikiran bawah sadar subjek. Seperti kita melakukan sugesti secara verbal. Oke, jadi Anda bayangkan subjek kita itu menutup matanya dan masuk ke bawah sadar. Dan Anda sugestikan dalam hati, oke, tarik nafas panjang seperti itu, Anda hembuskan. Oke, sekarang perlahan-lahan mata Anda semakin ngantuk, mata Anda semakin ngantuk, oke, semakin ngantuk dan kemudian tidur. Anda ulangi terus. Oke, jadi seperti itu. Yang ketiga, Anda punya keyakinan yang bagus. Anda yakin bisa melakukan sugesti tanpa harus dengan kata-kata. Ingat, karena begini, pikiran bawah sadar seseorang itu sangat peka sekali dengan pikiran sadar orang lain. Jadi ketika kita berkomunikasi dengan subjek, walaupun tanpa berkata-kata, pikiran bawah sadar subjek itu sudah tahu apa yang kita ingin sampaikan kepadanya. Jadi sederhana itu. Nah, kemudian, apakah kita juga bisa memberikan sugesti tanpa dengan menggunakan kata-kata? Tentu bisa. Jadi Anda bisa memberikan sugesti tanpa harus berkata-kata. Anda sampaikan ke pikiran bawah sadarnya dengan hati Anda. Oke, Anda berkata-kata dengan hati Anda, berikan sugesti yang positif. Begitu juga ketika Anda membangunkan subjek, Anda bisa membangun dengan kata-kata. Oke, Anda paham sampai sini? Nah, untuk bisa lengkap, Anda bisa melakukan hipnosis. Tentunya Anda juga belajar hipnosis. Awal, Anda bisa melihat video saya di video 1 sampai video ke-7. Di situ saya membacakan bagaimana dasar-dasar melakukan hipnosis dengan baik dan benar, prosedur hipnosis. Semoga video ini bermanfaat. Oke, seperti biasa, sebelum mengakhir video ini, Anda lakukan like, oke, Anda memberikan komen atau pertanyaan, tentunya Anda matikan lonceng merah, ya, Anda klik subscribe tentunya, biar channel ini terus berkembang. Terima kasih atas perhatian Anda, sampai berjumpa kembali di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.